Boro puron ok. Video aro ei parong para bhante, ashirbad. Sadhu. Bhante, mui gelo bojor ecchong, gelo bojor ecchong, mui jagani pere no pang, ecche jagani pere ama hub mon purelo, asa purelo. Bhante, ashirbad goccho aro samnedi, mui ei parong para. Sound bara. Bekkune more aro ma pojine tenga di parinei mui aro ei pang para ma asa purelo. Gelo bojor ecchong, mui jagani pere no pang. Ei bojor te pere pangor mor je mon, bekkani mor mon purelo bhante. Aro ashirbad goccho samnedi pang para. Accha, sadhu, sadhu. Iye ma bore don, dak tije ma bore. Dak tije ma bo hi hor? Bondona bhante. Ahi hom, mane mor iyen first, mane janni home ai Buddho, iye, titto. Titto. Mane hub gom lagilo, to loge ene. Ecche ami je hoi ekkani jinis tumi, mane amare lobero, sinit ami main main jaganit ami songho dan, ecche osto poriskar dan guri je, tuiyo amare dhormo dan dor, ami to obodan honodin mane ami bhuli no paribong. Mane iyen hone hoi, mui iyot hoi thum gurilung. Sadhu, te tare ekkana ho. Te tare de, na. Te, tui na. Bondona bhante. Ei Jetobon bono, ar Jetobon ene. Buddho Vihar, Jetobon. Jetobon Buddho Vihar ene mor hub gom lagilo, ei je songho dan, osto poriskar dan gurinei aro sittun bej gom lagilo. Jate anik guri danor phole bekkune jogotor sogol prani sugi odok, mui iyan Buddhottun ashirbad mangor, mo dan iyottun gollung. Sadhu. Te tui hundi undi jana line-ot dara? Ai hindi dakki? Bondona bhante. Mor jonmo olode Bangladesh. Indi ekka microphone-o ano de. Komolsuri. Box-o. Ekka hanjaba hure ne, hanjaba. Jonmo hok jota tota, kormo hok bhalo. Jodio Bangladesh-ot jonmo onge oi, idu sthayi bhabe agonge ekki. Tobe protirup desh, Pohori Buddho jonmo oye idu. Tar pore jabotiyo hinang hoide pobitro manuj ba sadhu sonnesi prai idu jonmo on. Jonme mane jug jug dhurinei joto Buddho utponno oi jeyondoi ebong otite joto Buddho ebak ba gyani guni sonnesi mohamuni rishi ebak bekkune idu jonman. Te ei jonmo jagat mui je ikke sthayi bhabe bosoti gurim, iyen oi mor mane hub mono aja purno olo. Ebong ei je prottekti jagat ami berir, orthat je tirtho sthane bhromon gurir, songe songe Panchashil ebong bhante daittun hinang hoide songho dan, osto poriskar dan guri parir. Ei somosto iyeni gurinei aro besi mane mono aja purelo. Sadhu, orthat sadhu. Motamuti ei hobar moto noi bhante, jahate gelle bojoro ami mui icchong, ami icchei, ar ei bojoro elong, jahate prottek bojor bare bare edik guri ei pari. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei ma bore du. Bondona bhante. Sadhu. Bekkunore patturu turu. Mui 9 bojor boyojot ekbar ecchong, aro 54 bojorot ebarot edong. Gom lager hub. Sadhu. He aro hi age, hi hobar age? Ni ara, de, indi de. Tor hi hobar age ho, Aroti Balar? Bhante, bondona songho uddicche, mui je tinbar elung. Ei Buddho dorson, iye jagani selung, Buddho tirtho jagani berelung. Ei bhantere hub gom lage mottun, hub aram lage. Tar loge mui bar bar edung sang, aro jonmo jonmantore ei punyo pholor darai sugi nirban prapto oi pattung. Ode mor ma duk no, motte gan no, mata pita sob somoi mor dugottun mukto odok, pagottole pagottun do, suottole suodok. Hoi je nade dune mui suge santiye suo mole jaj ketton dori thoi jedak, hoi je santi gyan sotpillo anodok, sabbite sacchike lab guri suo sabure diggo sugi baloi jonman do suge mongole tori jedak. Ei putro onye suge sugi oi sugi nirban prapto odung mor ei bon, iyo, dagan. Sadhu, sadhu. Hoisa. Hoisa hi? Bondona bhante. Mui Rangamattitun icchong. Ebong iya Mizoram, Tripura, Bangladesh, mottun bari gom lager. Ajibon moronkal porjonto mui jotodin baji thang totodin Rebota bhante loge ei parong para. Ei bondona gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Ar Gopal babu. De hoisa ja parojjo ho Gopal babu. Accha, jai hok. Ecche Mizoram, Arunachal, Tripurattun je ecche, je hono jone tumi ele ei Rebota bhanter dokke sujog subide obo. Ecchon bekkune ejon, kintu je Rebota bhante je sujokkon de, se sujokkon se onyo jone di pattak noi. Panchashil sob jone dino, haja manye loge berele. Te do ar hono bhante dokke sil di no paribo. Ecche hanai, danai, gum janai, sob digedi ekmatro suk subide pebade ei Rebodo bhante do. Jade bekkune suron goro, ele Rebodo bhantere loge eba, hana sujubidi bekkani sujug subide peba, tomare gum, ajol olo gum, dole suge santiye gum jeba, iyen olode boro damo hoda iye thum.